Bavyeyi, iyo umwana aronkeje incanco zose kandi ku gihe araheza agakurana amagara meza. Waje muri iki kibanza twita Mashitsi, kuri uyu mutumba wa Mashitsi ni muri komine ya Giheta. Komine ya Giheta iri mu ntara ya Gitega. Aha duhagaze haruguru yaho hari inyubakwa nini ya cane. Abahazi iki kibanza ca Mashitsi gifise akahise kaco. Ako kahise kaco niko katumye uno munsi dukoranira ngaha. Kubera iki? Kubera ko mwiyinga riheze turiko turakorera ku Ruvubu nk'uko benshi babizi, twararonse inkuru, turonka ivyabona, turonka abarundi n'abarundikazi bakuze badushikana muri kino kibanza kubera babonye ivyo tumaze iminsi dukorera ku Ruvubu. Ku Ruvubu ni muri Karusi mu komine Shombo, umutumba Bukirasazi, hajya ku Ruvubu nyene. Batubwira bati nyabuna na hariya mu Giheta imashitsi twebwe dukuze dufise imyaka 60 n'irenga, hari ibinogo tuzi twabibonye bavyimba tukiri bato, naho hari shamba turaza guhwihwisha dukorane tubitore. Duca turanyaragasa ngaha muri iki kibanza kuwa gatatu w'inga riheze, kuwa kane w'inga riheze, kuwa gatanu w'inga riheze. Kuwa gatanu twatahutse ku mugoroba tumenye ibinogo 4 vyatawemwo abishwe mu 1972. Iyo tuvuze kumenya ibinogo vyatawemwo abishwe ni vya bindi mu gifaransa twita fausse commune renseignée, vérifiée et confirmée. Confirmée no kuvuga yuko twafuruye tukagwa kwigufa, tukagwa ku mutwe w'umuntu yishwe, canke tukabona impuzu za mbere. Ivyo rero nivyo vyatuzindukanye hano imashitsi muri komine ya Giheta. Ibinogo rero 4 twatoye ngaha, batubwira ko vyisa, ntabwo bisa n'ivyo twabonye ku Ruvubu, kuko ivyo twabonye ku Ruvubu byinshi vyari nk'umuzingi. Abazi Kirundi ciza bambwiye ko ibinogo vyo ngaha vyitwa ibiserege. Ibiserege no kuvuga mu gifaransa les tranchées. Ibinogo birebire vyatawemwo abarundi n'abarundikazi benshi, kandi amakuru twaronse duhawe n'abava ngaha, duhawe n'abava hakurya, duhawe n'abari bakiri bato. Ubu bafise imyaka 60 n'irenga, batubwira bati imiduga yarabazana kandi benshi bahema, kandi babajyamika muri ivyo binogo bahema. Ingene babashirayo nibo bababwira bati manuka ryama, manuka ryama, manuka ryama. Hanyuma igitigiri bifuza kimaze gushika bagatangura gufurira aba mbere. Mugaye ikinogo kitaruzura baca baza kuzana abandi. No kuvuga yuko ibinogo vyimbwe n'imashini, gufuka ibivu vyakorwa n'imashini, kuko ico kinogo citwa ibiserege tranche. Ibivu vyagiye hirya no hino nivyo vyatangura kugaruka gufurira, kuzuza aho vyavuye, kugira abarundi bamenye ko
uyu mugwi severe twebwe dushima kwita umugwi wo gutohoza ukuri no kunwanisha abarundi, kugira mwese mumenye ko turi ku kivi. Ikivi gifise intumbero nyamukuru yo kurondera ukuri gukiza abarundi bose. Severe irondera ukuri, habaye iki, vyabaye ryari, mbega ko habaye ingorane mu gihugu, abakijije abandi ni bande, abapfuye ni bande, abagiye mazi mayongo ni bande, ababikoze ni bande, mbega muri iki gikorwa harabarasaba ikigongwe, muri iki gikorwa harabaratanga ikigongwe. Mvuge nti aha twicaye, aha muhagaze ni Mashitsi, uravye hariya hakurya mu Bitoke hitwa ku mutumba Mutobo, naho twahatoye kwiyinga riheze ibinogo bibiri twamaze kwemeza. Ku mutumba Mutobo hajya hakurya, imbere yuko uvuye Igitega ushikira kuri ikibanza bita Gishora, naho tumaze kuhemeza ibinogo bibiri. Kimwe cyitwa ko ari kinini cyane, kiva inyuma mu murima w'ibigori w'umuntu kikinjira mu nzu y'uwundi, kandi ibyo tumaze gutohoza byerekana ko n'iyo nzu yubatse ko bizosaba ko tuganira ikimuka, kuko n'ikinogo turacabitohoza. Batubwiye ko ntituzi ko ari byo, hagiye amakamyo arenga 20 atwaye abishwe. Aho ni Mutobo hajya hakurya. Narishikeye umunsi wa mbere, abakomiseri bandi barasubirayo kwiyinga riheze ibyo binogo bibiri, niho byatogwa icyo twita fosse commune confirmée. Kuri iri barabara umanuka uja Bugendana canke Ngozi, hariye ko ku Mucamo hari umutumba witwa Muremera, agacimbiri kitwa Nyabunyovu. Muri uyu mwanya ndiko ndababwira ibi, hari imyumbati umanuka uja Ngozi ni mu Bubafu. Muri uwo murima w'imyumbati naho twahatoye ibinogo bibiri vyemejwe fosse commune confirmée. Uwo munsi wo twaragize n'Imana turonka ico twokwita ivyabona bitakora muri severe. Hari haje ishira hamwe ryitwa Impunity Watch, ivyo binogo twabitoye turi kumwe. Bavyeyi, iyo umwana aronkeje incanco zose kandi ku gihe araheza agakurana amagara meza.